tervist ulmikud, ulmesõõvrad, ulmikute sõõvrad, hälvikud, hälvikute sõõvrad, marslased ja muud loomad. Jätkan Marsi äratamist ja siin ma olen nüüd ikka selles samas koopas, kus ma eelmise osa lõpetasin. Ja nüüd ma olen jõudnud oma nende edasi jõudnud liigutustega nii kaugele. Mul on peaaegu kõik need oleks pidanud kõigepealt ei ole midagi ühesõnaga, ma olen jõudnud nii kaugele, et kõik need pinnase happeliseks ja aluseliseks muutvad eluvormid. Nendega ma olen siin ühele poole saanud ja siis muuhulgas ma olen siin vahepeal pannud niimoodi mitte katseks, aga siis kohahoidjaks olen pannud siia ka neid nii-öelda tavalisi eluvorme. Ja ühesõnaga, eesmärk oli see, et ma saaksin võimalikult paljudele väetatud lapikestele need hõljukseemned suunata. See peaaegu töötab, kui nüüd mõned kohad siin välja arvata. Ja nüüd, kuna siit kadus barjäär vahelt ära ja hapet tilgub peale, et siis siin peab olema happelise pinnase taim. Siin ei ole midagi teha, aga vähemalt on nagu see suurem kaos praegu likvideerib. Siin enne oli see, et ei saanud absoluutselt siin seda elustiku kujundada sellepärast, et okei, ma pean minema ravima ennast. Ma tead, ma ei saanud tegelikult siin mitte midagi kujundada oma käe järgi sellepärast, et need happelised ja aluselised siin nagu konkureerisid oma vahel ja sõid üksteist välja ja siis tegelikult ma vaatasin, et ma ei pea hoidma siin seda algset elustikku sellepärast, et ma saan tegelikult ju neid pinnasemuutjaid eoseid, nii ma saan endal kogu aeg juurde tuua, kui tarvis. Aga kui ma jätan nad sinna koopasse, siis nad nagu põhimõtteliselt seal igasuguse kureeritud elurikkuse hävitavad ära. Okei, nüüd ma pean vaatama ise, et ma siin ära ei rikku midagi. Siis sõnniku järele tuleme ma alati siia. Nii, poisid, toituma. Kust see juba tuli? Okei. Ei, hea muidugi. Võtame ühe veel. Kaval risk. Või lepime neljaga praegu. Arvan, et neli sõnnikut on ka hea sõnnik. Aga jah, nii nagu üldse ma olen siis mängu üsna viimases faasis, kus ma jälgin seda, et kas ma saan praegu võtta saan. Kus ma jälgin juba nagu kogu süsteemi seda biomassi.
Nii, okei, okay, siin meil on väetatud, aga siin ei ole. Mis meil on number 5 all on see, jah? Joink. Nii, ja nüüd ma teen sellise võibolla natukene sita võitu teo, et nüüd hävitame siit need ära ja paneme, laseme asemele tulla hõljukitel, kui nad tulevad. Ma väga loodan, et tulevad. Sest kui ta siit hooga nüüd viskab selle oma joose, siis võiks ju siia välja tulla ometigi. No tule nüüd. No, see läheb hoopis sinna. Ja no! Oh, see lendav perse. Okei, okay, ma pean natuke ikkagi kaasa aitama. Ta tuleb küll siit ülevalt, aga ta ei tule piisava hooga. Taas ma tegelikult tean, kui viljatu tegevus on see nagu otsekontrolli üritamine. Siin tuleb kaudselt nügida, mõjutada süsteeme, ümber nurga tasakesi, manipuleerida. Tuleb nagu saada see seeme sealt asi hooga nii-öelda veerema. Sest enne, siis kui, täpselt siis, kui ma ei olnud veel jõudnud nende teiste väljasuretamiseni, siis, ai, siis ma nägin küll, kuidas paar tükki käisid seal vastu maad ära. No, jalgpall! Odot! Mingi areng on toimunud. Ah, okei, okay, nii üks. Üks tuli. No ilmselt siin natukene, kui lasta neil siin möllata, siis tegelikult varsti, küll varsti tuleb teine ka. Okei, okay, mine siis sinna. Ai. Vist. Okei. Okay. Nii, ütleme, et ma jätan need siia praegu hõljuma, sest varem või hiljem jõuab see seeme sinna välja. Ja hakkame, ma arvan, toitma siin lihakarja. Ma mingi, et tahan minna kontrollima, et kas seal nagu selles ajuõnes ka elutseb keegi või mitte. Nii, siia on vaja ka panna midagi. Tegelikult ilgelt lootsin ühe selle suunata. Aga ma saaks nagu veerema, alla poole veerema ja kaootilisemalt, põrkavamalt. Kas ma siit sain siia sisse? Aha, see oli see... See oli see nii-öelda luuk. Okei, okay, jah, korras kõik. Ei! Veerema minge! Põrkama!
keegi see. Okei, mul on vist lihtsam ikkagi panna siia see. Anname olla. Ja väetame siis ka juba. Aa, okei, tüüp sõi mul ära lihtsalt selle seemne. No hallo. Siin sama lugu. Oo, toimus areng. Ei, see on mulle häbematus. Seerige midagi. Kui ma lähen siia, kui ma lähen... Ah, ma ei saa enne rännata, kui ma olen mujal käinud. Läheme siia näiteks. Ma jään kinni praegu. Oh, perse. Oh, ei. Okei, lähme siia tagasi. See ei olnud praegu üldse tore. Nüüd kui mul juba nii palju seda elupunkte on, et siis ma tegelikult saaksin ka juba hakata kõrvalt kambrist tšekkama asju. Ah, okei, okay, no jah, siin on Manda Voskale ohtlik koht. Huii! Oh-oh! Oh no. Ja olemegi jälle tagasi. Kolme punkti. Aa, mul on tasku täis. Okei. Okay. Rahu, rahu, rahu. Oot, ma tahan plahvatavad Manda Voskat näha. Hirm. Okei, okay, nii nüüd läks kolme punkti peale tagasi. Teie olge siin ja võt siia tegelikult enne mul õnnestus siia üks see seeme ka suunata, aga no ja siis kasvas koopa põhjasse see asi. Vist praegu kordetavasti see enam ei õnnestu. Aga no kui õnnestuks, siis see oleks nagu väga mega vinge. Okei, vaatame. Siia ei ole ikka veel suutnud üks tulla. No, mine maha! Kas sa saad? See jetpack imeb täiega. No ka... Yes! Oh, yes! Okei, okay, nii. Kohe meie elukvaliteet tõusis. Nii, vaatame, kas teie tüübid olete siin elus üldse vä? Minu arust siit ei käi keegi väljas. No vat. Siin praegu peremehi ei ole, sellepärast on ka siuke vaikus. Paneme teile siia 1, 2, 3. Jaa, tuleme ise eest ära. Opa! Ai! Aa, nüüd on vist see häda, et kui ta tuleb siia, siis tal ei ole siit nagu otse, ta ei saa süüa võtta. Aga nüüd ma tahan siukest asja näha. Et kas ma saan siit neid barjääre vahepealt lõhkuda. Nii, sina mine ja rooma. Ja ma tean küll, mis juhtus. See persest hammustaja sõida ära. Ai, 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 see ei ole hea. Ah, perse küll. Nii, ja las ma nüüd arvan, nüüd see, kuidas ma selle ühe tüübi praegu seal kasvama suutsin panna, see ei salvestunud, jah. Muidugi ei salvestunud. Okei, ütleme, mul on taskud täis.
See oli nüüd küll nöök. Teate mis, aga siis ma teen hoopis niisuguse asja, oi aga mul ei ole käe pärast neid seemneid, üks hetk. Jeerum! Ma tulin ainult paari seemne järele, issand jumal! Okei, nüüd ma saan aru, miks siin biomassiga sitasti on, sest nad kukuvad laava sisse. Ühesõnaga, kus ma nüüd olin omadega? Nii, tegelikult mis ma tahtsin teha oli see. Ja nüüd rahulikult läheme siit läbi ja... Nii, ja selle asemel, et siin enda nava paigast ära pöörelda, paneme siia ka selle. Sellepärast, et siis need tüübid, kes siit tulevad, saavad ju endale siit kohe toitu. Oi, kui ilus! Nii, paneme... Neid on mul praegu õppkem, paneme neid. 2, 3... Uiii! Ja jälle me nägime pealt, kuidas ta sünnib. Kolmandat korda see enam ei ole nii maagiline. Nii, ja siis mis ma tahtsin teha oli see, et ma tahtsin siit vahelt... Okei, tegelikult ma peaks selle talle andma. Vahelt tahtsin barjääri ära... Näed, võta! Võta viibessa! Kasva, arene. No jah, et ega see putka siin nüüd väga palju juurde ei anna, sellepärast, et siin on põhimõtteliselt tühjus all. Ja kui siin keegi nüüd siia kinni jääb, ai, nagu näiteks mina, siis ta jääb sinna lõksuga. Ma viin neil äkki pesasse mõned need. Ramin sinna küll tõuka. Nii, ja siis ma mõtlesin siukest asja ka, et see õõnsus siin paistab ka nagu võiks see olla lõhutav. Jaa, nii. Okei, nüüd ma saan aru. Jaa, vaat kui sinna läheb üks hõljub kasvama, see on ju väga proo. Hõlju. Ja muidugi sa ei hõlju sinna, kuhu ma tahan, et sa hõljud. Miks ometi? Mis tähendab, et kui ma põrgatan siin juhuslikus enam vähem õiges suunas, et siis sa üldse ei lähe sinna, kuhu võiks. Okei, nüüd ta vist jõuab sinna. Vaatame ka, yes. Okei, ma vist... Mina tulen sealt kohe hea ära. Ma ütleksin, et üleüldiselt see kamber on õnnestunud üsna nagu tõhuselt elama panna. Võrreldes sellega, mis ma eelmises osas alguses nägin. Ja ma arvan, et ma panen selle kõige... Proostama, kõige basic oma. Ei! Kõtt! Mis ma nüüd tegin? Issand! See pääses lahti. Oi, kui see...
kollane seeme siin nüüd kuskil ringi hõljuma jääb, see keerab mul kõik tuksi. Oot. Ma arvan, ma teen praegu. Okei, ma pean siin juures passima, kus ta mul läks. Et nad võibolla ta ei jõudnud kaugele, sellisel juhul ei ole nagu suuremat häda. Ja mitte mingil juhul ei ole hea mõte siia kuhugile ka seda lillat panna, sellepärast, et kui tale hapet peale tilgub, siis temast saab kollane ja siis on kõik ikkagi pekkis. Okei, seda ei maksa siia panna. Ma väga loodan, et see kollane seeme või see eos või asi, et tal lihtsalt kukkus pomm pähe ja oligi tuuga. Teeme siia ka ühe avause. Ja sellepärast, et nüüd ma saan need ka kätte. Nii, vaatame, mis siin vahepeal sündinud on. Kui need poisid siin tassivad, oota, kas need on jälle otsa saanud või? No okei, paneme siis jälle uued seemned pessa. Okei, neid siin ikka on. Okei, kõik on korras. Nii, aga mis meil nüüd see suur eesmärk on? Ma olen nüüd selle... Nii... Baaslaager, okei, see on seal väljas, see on kõige viimane asi. Vasitõendid mõistuslikust elust, jah. Plahvatavad asjad, jah. Võt, ja siis oktosignaal. See on nüüd see... See, ütleme siis, prioriteet ülesanne, millega ma tegelikult tahan tegeleda. Nii, nüüd kui ma olen seda kambrit terraforminud ja tuuninud ja igat kanti arendanud ja ma väga loodan, et see üks kollane eos ei jäänud siia ikkagi tiirlema, siis olen ära teeninud pausi. Nii, poisid. Palju näge. Saagu teid palju. Mina teen pausi ja siis järgmises osas vaatan, kas me saame siis selle roboti teise signaali, tähendab viimase signaali ja kätte. Aga praegu, aitäh vaatamast, näeme jälle!